Hage board exam o Roman script by Kokborok no slamjak yani bagay. TSF rok tini bonda kungmani. Hage omono kitingi YTF TSF rok bo TSF rok by gedalay lama kasulainya. Betul saya mano syarat Tripura ini jadi roman script nanti jadi demand coli kemuncik biasa by strike dagogjak arah jeng joto Tripura mau thani jadi Bubagra warriors so jadi bonus support kayo apa nanti jadi orang joto aja aja. Hake omo simia auzagawa IPF tirobo support khlaiye Kokborok no Roman script by khlainani bagay Tiprasa rung srungnai rong no logi rijak. Hake Tiprasa rong ni je ancholic party tongmani kainei o kainei ni tabuk Tiprasa rong ni je manthai sani tongmani Roman script no amo tabuk support khalai tongayo. Hake je national party nga ke nukjagya khuk ruling o tongnai phanang thung eba ko opposition o tongnai phanang thung. Hake o jagao je Kokborok no Roman script by khlainani bagay Tiprasa rung srungnai rok sanlai tonglai mani tei TSF rok borong no logi roi asik Sanma sing sanei tabuk bo Kokborok no Roman script by khlaijagya board dogo. Hake omono tuye sobo omo daitto nawi tongkhana sobo khlaiyangi tongkhana belaikheno wana jangnai kok belaikheno omono khlainani nango dori pla. Hake TSF by dagogjak tini Kokborok no Roman script kene bagi bondo lama kasunani. Hake o jagao TSF UITF IPF tirobo gedalai Kwbangma thayo no Tiprasa rok tabuk lama kasulai tonglayo. Hake Kwbangma rung srungnai Tiprasa Kokborok nawi rung srungnai rok borgo sikangni exam boto borok kahamke exam rimalia simalia tuma hamale Kokborok no Bangla script by sijangni bagai borok porimiya tai nung amo Roman script by nung spelling bo miliri mano Kokborok no nung sinyani thangake hake Bangla script by ngake nung amo spelling miliri malia amo joto no saimano. Hake ano sagake reading pore di Bangla ni sagaka ani kokno ang kahamke porimiya ekdom zora nang sungna heji. Hake a Bangla no sang kaham ka pori menga kai a Bangla script no angani Kokborok pori nang ka tai pori jamalang no hunu belai ke kutuk njagwang. Hake Kwbangma Tiprasa cherai rokbo tabuk board exam ri tongnai 10 ha ka 12 lok borok tebu kutuk njangna haji. Hake chini kokno sinyani chini sasi Kokborok jeng Roman script by sani tongu Tiprasa rok 90% hake 95% no temani bagi riya ngi tong Tripura hapang. Hake o jago central no dusri kun lab gere Tripura hapang se o jago khlaine khlaya tuma hamale nor nugunyo tongna chini haste gane ni Mizoram borok Roman script banyo seitong bong Mizuno borok CBSE buto bobong Mizuno Roman script banyo borok question paper tai sei botong borok exam. Hake Tripura ka temani bagi amtingna nang Tiprasa rong no tamo Roman script sikake bongni je Bangla tongmani amono kemana da kirijak Kwbangma ang wanji bosongni joto ya Kwbangma je baksa buksuni je komeni mote na nukmani amtui ni salai tonglayo chini Bangla kemai thangna hai irai rong ni tamani bagi amne accept khaya jeng to chini si sani tongbele jeng chini Kokborok no Roman script sinyam chungo tai sohos bongjago cheng temani bagi le bong Bangla kemai thangnai ba bongni Bangla borong no tongnai ta borong no pori tongnai hake baksa buksu bongni borok robo English medium rok poriwo bongni Bangla rok naya Hindi rok nawi poriwo hake bongni am borok rok no ka tamo saya chini Tiprasa rok no ba amo target khakai Bangla jobordasti pore na nai to jeng chini sa jeng Roman script si ba aram nangjago tai spelling bo ekdom smooth ka simano jeng Bangla ba hinga ke jeng kormothong ngai simia jeng thanga haisi. Hake tabuk je Tiprasa rung srungnai rok lama kasumani beskangni je exam amo thiknani nangthu Kokborok no Roman script by khlainani nangthu ang wancha kokansu bujia haipan hari borok tam sawi tong amsuk chini o je strike khaimani Tiprasa rung srungnai rok omono taklai de hai irai rok ni sawi tong borok omo chaya rok ni. Hake je o jaga nungmani baksa buksu bongni borok Tiprasa rok no Roman script by simani chajagya Bangla banyo srina nayo ang sawi nyornai oro haji amti singi tong ga sanai ta no samno kiri tong na tini ni dipor hai ka sanjao naijao di bongni borongni kok tumawo besuk ka hami ka sano Tiprasa rok no tamani bagi Tiprasa rok amsu strike khlaina nangtong tamani bagi Tiprasa rok amsu movement khlaina nangtong lama kasuna nangtong rung srungnai rok sude amtik exam rok tong tutui phano borok lama kasui tongna nango demand khlai tongna nango temani bagi je o borok sawi tongnai rok borok amono saktharia je Tiprasa rok sani tongmani Kokborok no Roman script amono borok care khaya Tiprasa rok ni je sanmung no je sakai pano borok politics o dawiri ru actually bongni mindset engkha o je baksa buksu je wanji bosongni ang joto no saya bongni mindset engkha je Tiprasa rok bahaike Roman script sani tong Bangla se tongo ga Tripura majority kajak tabo ai minority phano tabo majority kajak nga temani bagi Bangla borok accept khaya hai hini wanchago bongni baksa buksu borok rok 50% 60%
80% nya ke 70% pan bong borok amni ka wansu je Tiprasa ro to mane bagi borok Roman script san or Roman script no ria nei borok amni ke wansung nai 60 থেকে 70%. Baksa bukso kaham tong bong ni bo Kwbangma comment ni bising tikung mani te post ni bising tikung mani social media rogo Kokborok Roman script no support khaya amano haipano Kwbangma majority wise no bong ni borok Bisirbag support khlaimia Tiprasa ro je Roman script bai sani tongmani Kokborok no sana thanga ke chini Tiprasa baksa bukso rok ni budus tonga jaga baksa bukso khoroksa khorok ni Tiprasa ro bo chaja Roman script bai amo tomani bagi tong wansuk borok amo kunpan chaimia borok actually bangla kok mamang sai tong Tiprasa kok sa saya hage borok le bahai ke decide khanya Tiprasa rengsrnai rok Kokborok Roman script da nangi tong na bangla script nangi tong Kwbangma Tiprasa rengsrnai rok Kokborok no Roman script bai nangjagui tongo haike sobni khananai je Tiprasa rengsrnai bongni no mananai blei borok se seinai borok se sanai borok se porinai jungbo busi kosto kari phaike Kokborok no Roman script bai masia bangla bai haike belai kheno kosto nang haji bora bokhorogo phai tongphano seinani yak se cholia amo bangla bai ngake tama hamale bangla spelling abse kaham ka manya haike Kokborok no Roman script bai khake jung belai kheno phaida mana buni borok chini yang phaiye Kokborok bai sijak Roman script bai kuno kaisa jagani bumung ngake borok plat chaka porimane amo bangla bai ngake pori demano borok amo ngake singsar hayungni borok rok jesoban board no khake plat chaka porimane amo jagani bumung haike jungbo seinani tesa sohos ngnai chini Kokborok no Roman script bai sinai ngake spelling rok kaham ngnai haike ang sairwani Kokborok bai klaite te ingi tongka nei amo suida mano bangla bai Roman script bai le siman chunga mumu tin saiman tong tama hamale Roman script bai ngake seinani amo sohos ngu plat chaka seirir manu tama hamale spelling rok bisi kosto nang Roman script bai ngake bangla te Devanagari bai ngake belai kheno kosto Kokborok rokni simani Kokborok rokni thangnai tui hini simani bangla bai tui rokni thangnai basi hini simani bachui rokni thangnai haike amono kahamke je chini kok ba je pronunciation tongmane amono gedalewoi miliroi sinani ngake Roman script sara tai kono phano script seimeya haike amono Bubagra bo support khlaio Tiprasa rengsrnai rok je tabu Kokborok no Roman script bai manyangi tongmani simiyangi tongmani amono TSM logi TSF YTF IPF tirobo Kokborok Roman script santini strike khalilai tonglaika joto Tiprasa ro bodol ke haike Bubagra miao saka amono मैं पिछले 2-3 दिन से TSA प्रेसिडेंट जॉन देबर्मा और हमारे जो बच्चे के साथ कांटेक्ट में हूँ मैंने अभी भी बात की है उनसे एंड आई फुली सपोर्ट दैट रोमन स्क्रिप्ट ही एक सोल्यूशन है और मैंने चीफ मिनिस्टर से भी बात किया है और देखिए TSF हैज एवरी राइट टू स्पीक फॉर द स्टूडेंट्स TSF भी बात करेगा YTF भी बात करेगा मैंने अभी अपने MLA से मुलाकात किया है हम लोग असेंबली में भी ये बात उठाएंगे और मैं खुद असेंबली में रहूंगा इन द विजिटर्स गैलरी टू सी दैट मेरे MLAs अपनी तिपरासा के बारे में बात करें और ये इशू को सीरियसली उठाएं तो आई एम इन फुल सपोर्ट ऑफ NGOs सपोर्टिंग द रोमन स्क्रिप्ट क्योंकि देखिए मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ इसका सोल्यूशन निकलना चाहिए जब बच्चे लोग फेल होते हैं जब व्हेन चिल्ड्रन दे कैन नॉट अंडरस्टैंड द आंसर स्क्रिप्ट तो फेल होने के बाद नुकसान किसका होता है उनका करियर का होता है उनका भविष्य का होता है एक तरफ में हम उन्नति चाहते हैं और एक तरफ में बच्चे को हम लोग फेल करा रहे हैं हाई कोर्ट में भी ट्रांसलेटर होता है आप सेशन कोर्ट में भी ट्रांसलेटर होता है और यहाँ में क्या हर्जा था अगर टीचर्स क्वेश्चन को ट्रांसलेट कर देते या फिर इंग्लिश में प्रिंट करते क्या प्रॉब्लम है तो ये दिस इज कम्प्लीटली अनफेयर और बच्चे के फ्यूचर के साथ कोई खेलेगा वो